Asüina kemi kümtsü lau mchola ni petha pesü tsüani, hiye Akashvani Kohima, itehi aküthü tüxawa kelono nisim küpüghü huthuani, asüta kite Esther Suno piani, ataghi aksüla tsa khotoqo pitsüni. Nagaland ye 2024 Lok Sabha kikishelo, pulobe küsü khathai ani. Nagaland CEO Vaison R ye Eastern Nagaland Public Emergency Tuensang Okin no pulobe küsü tsala tsüghasüve akeu show cause süpenike ENPO lo pithi tsüani. Eno Eastern Nagaland Legislators kükha puluno pikeu no Frontier Nagaland Territory tsa khathamlave aye Legislators qo ngu kibebe munike pithi ani. Kughengu akikishelo chosümo kehu. Itehi asakithe küpasüghi pitsüni. 2024 Lok Sabha aqo kikishe ye ishino pulobe sü ani, aghakhu state 17 eno Union Territories bidi lono 102 parliamentary constituencies lo pulobe sü ani. Nagaland lo pulobe küsü ye inakhe aitsini lono avelau aibidi kuto. State ye pulobe küsü saje 28, chokisü 94 lo ikughilva. Eno pulobe küsümi asala 13 no amqo küthü kukhu lo pulobe sülu. State Lok Sabha lakhi lo akikishe hu akemi pano küthü jeye Dr. Chumben Murry, NDPP, Congress lono S Supongmeren Jamir, eno independent candidate Y Hayethang Tungwe Lotha. Eastern Nagaland Assembly lakhi amqo ye pulobe sütsümo ikemu state lo akütau qo ye kiumu aküküpüna kahano pulobe sü ani. NDPP mqolo candidate Dr. Chumben Murry khu People's Democratic Alliance consensus candidate keno paye ishi inakhe 9th Wokha Phughi SMB kiphiki lono pulobe sülva. Indian National Congress candidate S Supongmeren Jamir ye Mokokchung district qholo 25th Mongoyo lakhi a Longsa phu lono pulobe pesü sülva. Gholono Nagaland ang la Ganesan ghi model pulobe küsü a TT Indoor Stadium Officers Hill Kohima lono pau pulobe sülva. Eno Madan Kilonser Neiphiu Rio ghi Northern Angami 2 Assembly lakhi a qholo Tuphima phulono pau pulobe sülva. Eno itehi kutolo Eastern Nagaland People Organization, ENPO bocholo ye pulobe sütsü mphi. Lok Sabha kikishe ghenguno State Police Nodal Officer, IGP Range, Limasunep Jamir no kütüghü tsa keu no pulobe küsü lo itehi kuto kiumu aküküpüna kahano khathai anike ipi. Zakhemi 2020 shu, eno district zakhemi, NAP, IR battalions, eno Central Armed Police Forces mqo kümtsü state bocholo mtsamnei akikishe shilpenike jukto kheani ipi. Eastern Nagaland Public Emergency Control Room ye pulobe küsü tsala tsüghasüve keu ye tsalo Nagaland CEO ye show cause süpenike ENPO lo alakhümpiu lo pithi tsüani. Pithi tsalo Indian Penal Code 1860 lo subsection 1, section 171 C yeza kiqi lo kiu ghenguno pulobe tsala lo lakha yeza tsüghasü ani keno kighithe khochili tsüpenike pithi tsüani. Eastern Nagaland Public Emergency Tuensang Okin ye Eastern Yephekha jurisdiction lo ighina aveluno lakha yeza tsüghasüva, ikemu loka hipaqo shou ye lakha yeza petsümo. Tiye mishika kümlami akikishe lo ito akeqo district yephemi, ghishimi, paramilitary, state zakhemi, küsüghüki, Fire and Emergency, PHED, Postal, ENPO, Tribal Hohos, ENWO, ENSF, eno Eastern Nagaland Public Emergency kuphuvimiqo. Nonguno Akashvani Kohima lo asakithe pikeu chiluani, asakithe hipau itaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono chilunani. Anighini Eastern Nagaland Legislators Union no pikeu no aqo kikishe lo chosü movekeu ghenguno Frontier Nagaland Territory tsa khathalu mlave aye legislators qo sho ngu kibebe munike pitsü keu ghengu panongu ye khochile tsümla ipi. ENLU no pikeu no Eastern Nagami FNT küküpütsa lo atsükupumqo ye aqo kimiji jukughucho kepu kumo eno hipau kimiji lo kütha kulu nepa lusü aye kugha thabe nani ipi. ENLU no itaghi pikeu no Lok Sabha kikishe lo chosü move aye FNT küküpütsa ala shimo nani, ikemu FNT tsa kucho luvi ipi. Highenguno ENLU ye alo kümsü küsaje tsükeu no, hi toikeu xakütha ye FNT küküpütsa lo lakha seghi luvi, momu akimji ipove luvi kepi pitsü. ENLU no tamo no pitsü akeu ye center lo yepeka akithe ikoghi luve aye FNT tsa kükha no pekthi nani, ikemu ENPO eno tribal hoho ye nkagha lono legislators qo vilo akikishe lo chosü pemoni keghi ani ke ipi. Nagaland Chief Electoral Officer Vaison R ye Lok Sabha kikishe lo Congress candidate S Supongmeren vilo kutokupu lupeni keghi tsü ani. CEO ye ayeza hipau ighina no shuphetsü, keu ghengu Jamir ye akiye au tsashe lono yepesü Dimapur Langpangkong Council Union lo pulobe ghakeu kimiji lono tsülu. Ikemu Dimapur BJP mqolo alakhümpiu Imcha Inba no Jamir shu mchokiye yesü, ayeza kiqilo Jamir ye akiye lo Khristo misakphu tsa lono shiaye lo pulobe gha ani. Ikemu hiye Representations of People Act 1951 yeza hekha ani ke ipi. CEO no pikeu no pulobe küsü huthuve akeu lo hi toikeu küküpüna seghi pemoni keghi tsü ani. Ishi saktheye tipado taghi atsüla tsa pidetsüni.